إياك نعبد و Aduh, lôn pike bunoe aneuk Elizabeth, rupanya aneuk gubernur geutanyoe meunikah di Malaysia. Beureh, alhamdulillah, ka na meulintèe panglima tanyoe. Cuma teuingat lôn, watèe meudawa u TikTok, watèe masa nyan, masa-masa cagub lah. Ya kan? Jadi kheun lé penyokong, meunyo meunang droe keuh Mualem kali nyoe panglima peudong Islam di Aceh, peudong syariat Islam di Aceh, beukafah, baik beukafah, ya bah meunyo datang kan, bak muka tipe kafah ibu. Jadi masyarakat peudong syariat Islam di Aceh beukafah teuma meunyo aneuk droe keuh jilbab baik beutôi. Beureh. Ayo, lakèe meu'ah lôn ka bukon keu aneuk Mualem, ka bukon keu Mualem, gubernur tanyoe nyan, panglima teuh. Hai beureukat na saboh calon nyoe ka meunang kira saboh. Ilôn sibagoe bansa Aceh, sibagoe ureueng Aceh nyang ka gubernur usie lôn ka meunan. Nyan ban teuma deuke sagai na, deungoe haba tim seh beureukat. Hai peugah kan, peudong Islam di Aceh, peudong Islam di Aceh beukafah, secara kafah ya kan. Ma aneuk droe Mualem mana beukafah ya cerita ya. Aduh, ilôn kupiké aneuk Elizabeth unoe. Padahai aneuk paling gubernur tanyoe. Aneuk panglima jaket meukawen. Acara Malaysia inoe. Alah, umai. Bèk beungèh keu lôn, bèk beungèh keu lôn. Biasa mantong. Hai, lôn teukhém, teuingat sudah tawai pada itu. Wayong, wayong peugah. Ada, ada, ada. Keu Syekh Mansur na geujak keunoe, rasa? Na rôh keu Syekh Mansur. Abang Da na rôh keunoe. Aduh, aduh, aduh.